Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 11 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Cainar hókumotor modot Rohingya refugee. Rawi cóoror plenor hámla decóittar moot. Mogor siyasi estemal goríyar enzam Rohingya freedom fighter. Australia, UK r hókumotor hosurban Bormar military bútor inkar. Rohingyar woton háranor felinor perecan. Aijjar hóboror húlasa. Cainar hókumotor president Jinping or torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore lamba thaim foijjonto perecani hálotor modde asé dé ei Rohingya refugee lla buli Cainar hókumotor torfóttun US dollar 2 million or uore foijjonto WFP, World Food Program or daik ókkolore Rohingya ókkole héndilla hána fina tel héndilla soledde zorurot lagedde sisin faibolla buli WFP re US dollar modot goijjé buli yó WFP r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti Rohingya refugee re modot goijjé dé yíanor uore WFP de Bangladecor hókumotor torfóttun Cainar president Jinping de Cainar hókumotore beca beci cúkuriya gán adai goijjé dé yíanor fúañti Cainar torfóttun Rohingya refugee lla buli hámica modot gorí lagatar modde zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Cainar report. Myanmar Arakan State Mrauk hoóde cóor híyanor modde military council e hawai plane loi hámla gorónor zoriya iskul edde héndilla refugee hálotor modde boinníl dé maincór uore hámla goijjé dé ibát héndilla 100 zonor uore foijjonto jan zagói dé héndilla fura zohómor galite héndilla 40 zon hañsé foijjonto decóitta mara giyé buli yó Arakan State ottún elan goijjé dé híyanor fúañti Mrauk hoóde cóoror modde hámla goijjé dé ibár modde Rakhine edde héndilla Rohingya edde oinno koum ó beca beci luksan edde zohómor gali óiye dé híyanor fúañti Rakhine Mog beca beci mara giyé buli yó elan goijjé dé híyanor fúañti ehónor thaimor modde Mrauk edde Sittwe edde héndilla aró oinno cóor ókkolor modde yó military lagatar modde plane loi hámla gorédde yíanot beca beci decóitta ókkol sintat de perecanit asé dé híyanor fúañti Mog hátiyar dóijje dé daik torfóttu yó military ókkole hawai hámla gorí luksan ódde ibár uore action loibolla buli duniyar hañsé yó dorhás gorér. Yían óiye dé Myanmar Mrauk report. Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor torfóttun ehónor thaimor modde Pakistan decóitta ókkol edde kissú dec ókkole beca beci fosón edde izzot gorí aiyé dé zibá PTI furan Prime Minister Imran Khanore decór kanunor hélaf edde héndilla beca beci lutfat goijjé buli hoi mamala diyóna ziyólor hókum gorí ziyólor modde mukabela gorá foredde Imran Khanor party zibá PTI, Pakistan Tehreek-e-Insaf edde héndilla Imran Khanore mumikká hámicalla siyasi héndilla politician or modde ai nofaribálla buli zeén Pakistanor Punjab Assembly Parliament or modde kanun uggúa fas goijjé buli yó Pakistan Director Military Chief or zimmadar Ahmad Sharif edde Pakistan Muslim League or zibá ehónor thaimor modde Sharifor hókumotor lawyer zibá Tahir torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti mumikká Imran Khan edde íbar party honó hálotor modde siyasit ait nofaribó buli yó héndilla Pakistanor hókumotor torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Yían óiye dé Pakistan Imran Khan report. Myanmar Arakan State or bútore nizor hók right ore faibolla buli Rohingya torfóttun hátiyar dóijje dé tai ARSA edde héndilla RSO edde ARA edde RIM ore héndilla zibá Burmese media edde Mog hátiyar dóijje dé tai torfóttun Bormar military council lóti cúru gorí dhoóñr ekkán ehón Rohingya freedom fighter ore enzam diyé dé yían ekkán beca beci mumikká fura Rohingya koumor uore luksan edde perecani fore dé ar duniyar nozoror modde hóraf boni aiyé dé héndilla siyasi estemal gorédde yíanor uore Rohingya freedom fighter or torfóttun yíanor uore hélaf statement edde abas tuli beca beci zorurot. Ehónor thaimor modde military council edde Rohingya freedom Burmese media de héndilla Mogor siyasi estemal gorí ókkole miliyóne Mog hátiyar dóijje de zaiyet óre de héndilla military council de Rohingya freedom fighter miliyóne Arakan state or modde hámla goijjé de ibát 1500 or uore foijjonto decóittar moot óiye buliyó duniyar hañsé report gorér. Yíanor uore ARSA de Rohingya freedom fighter or torfóttun foron action loi statement or modde elan gorón zorurot. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 December or 18 tarík lóti cúru gorí noiya bosór January modde dui hissale bút gorí zaibo buli hoi elan goijjé de ibare héndilla British Prime Minister Starmer hókumote de, Australiar Prime Minister Albanese hókumote de, héndilla Switzerland de, New Zealand de, héndilla aró dec ókkolor torfóttun Bormar Military Council or bút ibare kanuni mani luwa no zaibo, ar iba kanuni bút no buliyó héndilla British de, héndilla Australia torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti bút ibar zoriya decóittar uore aró beca beci ferecani de luksán hálotor modde mukabela gorí za foribó de héndilla torika loi military ye estemal gorí de híyan ar iba decóitta ókkolor azadir torof de héndilla cántir torof bút noór buliyó héndilla Australia de héndilla UK torfóttun elan goijjé ar Bormar decóittar fúañti dec ine hámica sáñt democracy r torof abas tulí de ítarar uore modot goríbo buliyó hoiyé. Aró military ye zulum gorí de inore zoldi bon goríbolla de decóitta loi mili ham goríbolla yó aros goijjé. Yían óiye de UK Australia report. Rohingyar film banaiyé de ziba Japanor decóitta Akio Fujimoto director de héndilla Rohingyar torfóttun zimmadar ziba Mister Sheza Uddin de ibar sáñti ókkol miliyóne Rohingyar uore hon torika loi human traffic dalal ókkole héndilla nizor Arakan Western Lost Land nizor hára woton hárai baade Bangladecóttun héndilla Malaysia bibinno decór modde nizor Alhamdulillah. Rohingya was really Shaguri. Thank you so much, dear brothers and sisters. I'm really appreciate everyone, mashallah, and director, actor, and producer, mashallah, our brother Excellency Mister Sajauddin and my director. I'm really appreciate this Rohingya documentary film. Really excited, mashallah. So I'm really excited. Everyone, audience and viewers, thank you so much. هو عبر عن فرحته وتقديره وتثمينه بشكل كبير للمخرج والممثلين وال Janore basaibólla buli sófor goijjíl de hálot modde héndilla doriyar laine de háñçar laine beca beci hon torika loi dalal ókkole zulumor cikar ói Rohingyar uore hon torika loi zulum ókkol óiye de yíanore fura duniyaye zanit faribólla buli Lost Land hára woton buli hoi film maijjé de ibar modde Rohingyar hálotore fura duniyar hañsé zanaibólla de ar Rohingyar justice de, right de, safety de, security de héndilla mummikka Rohingyar uore abas tuli fura duniyaye sini fare de héndilla torika. The community, from the world, from the team, and then all the people and the community and the world itself kind of allowed us to make this film happen. Film banaiyé de híyanor uore fura Rohingya koumor torfóttu de héndilla beca beci dec ókkole yó film ibar zoriya Rohingyar hálotore zani faijjé de yíanot cúkuriya gán adai goijjé. Ehónor thaimor modde film ibar zoriya mummikka Rohingya Onora hoddúr lamba tali mariba hoódde yíanor uore yó base goitte na ibar filmore dam dibo. Camera mane telefon bon gori rakiba, record no goriba, tarpore Assalamu alaikum. Ore aró beca beci héndilla documentary ókkol film release goríbolla de Rohingyar ore ki ki ódde, ar Rohingya hóde ibá hondilla de, ar Rohingya ibá hondillattú hondilla boni aiccé de yíanor uore yó mumkin lagatar modde héndilla Japan de héndilla bibinno dec miliyóna Rohingyar filmore banaiyóna duniyar muúntu. Crisis. The story follows two young siblings, 4-year-old Shafi and his older sister Somira, who undertake a dangerous journey from a refugee camp in Bangladesh to reunite with their family in Malaysia. It's a road movie, it's a survival story, and above all, it's a human story, told with extraordinary tenderness and restraint. النهارده مع فيلم الأرض الضائعة اللي بيحكي قصة الهجرة والنزوح، بنتكلم عن شعب الروهينجيا من خلال طفلين. Daháibolla aró kucíc gorí zaibou, ziyánor zoriya Rohingyar uore ki zulum ódde yián fura duniyai zanit fare de, asanor torika loi buzit fare de endilla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Talking so that you don't disturb the other audiences, and also please do not forget to vote if you like this film, and you can do so on Film ibá Kingdom Saudi Arab or cóor Jidda de héndilla aró beca beci. 今日は本当に特別な日です。この映画ができて、上映するときに、ロヒンギャの方々と一緒にこの映画を見れるということが、本当に特別な日だと思ってます。ロヒンギャの人たちの Dec ókkolor modé dehái de íbar modé beca beci héndilla nomination de award hásil gorí faijjé, ar fura duniyai yó Rohingyar uore ki zulum óiye de yiánor uore sinta de perecani zahar goijjé. Yián óiye de Rohingyar Lost Land Hára Watanor film report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.